Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video. Ya es el día siguiente de que le hicimos las luces al carro. Y pues el día de hoy vamos a buscar cambiar un poquito el sonido del carro, porque pues en realidad no se escucha nada. O sea, sí es totalmente silencioso. Lo único que se escucha pues es el filtro. El filtro de aire es lo que más se escucha, porque de ahí en fuera del escape y demás sí no se escucha nada. Mira, déjenme mostrarles. Y sí, pues eso es lo único que se escucha. Ya he ido a varios lugares. Bueno, vamos a intentar cambiarle, más bien quitarle el silenciador, ver si con eso pues cambia más el sonido. Yo sinceramente no lo quiero tan ruidoso, pero pues sí que cambie el sonido como un poquito, pues digamos, deportivo y así. Entonces vamos a buscar cambiarle el silenciador. Me mandaron ayer los amigos que me ayudaron a hacer lo de aquí, lo de las luces, un lugar en donde ellos llevaron sus carros, así que yo creo que pues los voy a llevar ahí, pues ya recomendado, así que vamos a ir para allá, porque pues les digo, en otros lugares sinceramente me han estado cobrando, pues yo creo que bastante más de lo que debería ser, pues arriba de los 2,500 aproximadamente, pero pues nada más por quitar el silenciador. Entonces pues lo voy a llevar allá, que me dijeron que pues era mucho menos, así que lo voy a llevar, vamos a ver qué tal queda. Y pues a ver qué tal queda sonando, porque pues déjenme mostrarles en el escape que realmente no suena nada. Y pues así es como suena en el escape, les digo, en realidad no suena mucho, así que vamos a intentar hoy cambiar eso y pues a ver qué tal nos va. Muy bien amigos, pues ya llegamos, no les alcanzamos a grabar porque la verdad es que fue un rollo llegar. Está cerrado Tezistán por lo de la feria del elote. Y pues sí fue un rollo llegar, la verdad, tuvimos que rodear por otros lados. Y pues ese perrito nos acompaña también. Viene a ver qué tal queda. Pero pues bueno, ya estamos aquí, les digo, nos recomendaron, ya saben más o menos qué es lo que hay que hacer. Les digo, en realidad pues nada más es cambiarlo del silenciador. Así que pues vamos a ver qué tal queda. Ahí va quedando amigos, ya quitaron el silenciador. Yo creo que ahorita lo voy a dejar así sin silenciador, con un tubo nada más que se quede así. Y vamos a también comprar unas salidas, unas puntas. Ya si no nos convence, pues le quitamos el resonador. Y nos hicieron también una recomendación con uno de esos que se escucha también bien. Entonces pues ya ahora sí que dependiendo. Así quedó sonando el carro, espero que se escuche un poco. Les digo que en realidad pues no es
pues no es mucho lo que suena porque no me gusta tanto, aparte de que pues sí hay que buscar una pues mejor tubería y demás. Pero escuchen. No sé qué tanto se escucha, amigos, pero pues así es como quedó. Ahorita lo voy a grabar unas pasadas para que lo escuchen de afuera. Hasta aquí dejamos este video, ya quedaron las tomas de cómo se escucha más o menos. Yo sé que a lo mejor no es mucho o que solamente se escucha ronco, porque pues se le quitó solamente el silenciador, pero pues poco a poquito vamos a ir mejorando. Todas estas modificaciones pues que le hemos estado haciendo, a lo mejor son poquitas, pero yo siento que vamos bien. Pronto se le van a poder hacer más cosas, ir mejorando, claro. Y pues sí, también en cuestión del sonido, yo lo hice porque pues quería ver si me gustaba, si realmente me sentía convencido, porque pues a veces llega a ser molesto, que lo traes pues de diario o así, y a veces llega a ser molesto. En esta ocasión pues no es así, pero sí me gustaría buscar pues un mejor sonido también, ponerle ya una tubería, ponerle colillas, para que también mejore pues apariencia y sonido. Espero que les haya gustado este video, denle like, compartan, suscríbanse si no lo han hecho, y por supuesto pues me gustaría saber su opinión sobre, pues ahora sí que sobre el sonido y sobre todo lo que le hemos hecho. Que tengan un buen día.